Nyob zoo na, hnub no tuaj thaij nam sib ntaus na, tseem tab tom vas phees los yog tawm tswv yim peb cov lawj xeeb Hmoob na, saib peb yuav ntaus li cas na. Tib co phej nrov nrov xwb. Npaj siab saib na, peb zaj nam no sau lub npe Pov Haum Dav na, peb lub npe nam no Pov Haum Dav, thiab peb yuav thaij tso rau Tooj Vaj Channel tus YouTube na. Sawv daws npaj siab saib na. Hnub no tuaj nam sib ntaus sab kawg li thiab lom zem kawg li, tshav kub kawg na. Tshav kub kawg li peb thiaj los ua ntawm hav thuv. Neb ntaus li kom yog tes taw Hmoob tiag tiag mas neb txhob ntaus li me nyuam yaus dag sis mas. Tom no. Yog no koj txiav nkawd tshav no koj txiav ib hnub tsaus ntuj tsis laib li. Yuav tsum ntaus tiag tiag yom. Thaum no thaij paub thaij tab sis tsis paub txiav. Ua npaj li tias koj ntaus li yog li las tiag tiag thiab tes taw sib ntaus tiag tiag. Cov no cas ntaus tsis thooj li nej cov nej mus ua ua. Ua no ces Mus Koob tsis paub thaij nam lawm na. Tsam no Mus Koob ces zaum no ces nyob tib tug txhav txhav ntawm no na, tsis paub thaij nam li na, cov peb ej pem no na. Thaij nam nyuaj ces ua rau peb ej los yog hauv nab coos lawv sib ntaus txhav txhav kawg ces xa Mus Koob tsis paub thaij li na. Vas ib khub ib khub tsuag tsuag mas. Ntaus tsuag tsuag, yuav mus ncig ua si pem teb chaws Suav. Yuav mus ncig Suav teb ces zaum no xwb kav tsij rau rau siab vas nej cov phem sib ntaus na. Saib yuav ntaus li cas. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj thaij nam lom zem kawg thiab sab kawg li na. Tsam no tus nyob laij los nyob, tus tab tom xyaum sib ntaus los xyaum na. Tus uas Mus Koob ces tsis paub thaij li. Peb ntaus cov tes taw no txawv dhau lawm. Tus Mus Koob no tsis tau thaij dua peb hom no tus Mus Koob tsis paub thaij li. Cov no yog cov peb nyuam qhuav xyaum hnub no xwb na. Tib co es phej kuj nrov nrov lawm thiab tab sis tsuas yog ua nam sib hlub thiab hu nkauj xwb na, tsis tau ua nam sib ntaus npaum li cas thiab ces tseem ua nyuaj kawg li thiab na. Nej txhob ntaus nrug nrug thiab, nej txhob ntaus zoo li nej lub cev tsis muaj zog, ntaus kom khov kho. Nej ntaus kom khov kho li yog tiag tiag mas, nej txhob ntaus li yog ua si mas.